Takhuk songno tai Tipra hasteni nai tongnai lukurokno ani kha kaham tai hambai ma yapharo. Chwng tini Ganganagar Sector Committee uddoge YTF, TWF, Tipra Motha ni wngwi kaisa press meet ma khlaikha. Twmani hinbale thangnai goto 22 tarik 10 mas 2022 Shonibar Gandachara BJP doler MP Modi asar swagoto rally-te Ganganagar BAC Chairman Shri Gourango Reang netritwe 711 poribar, 1504 voter Tipra Motha doler sere BJP-te jogdan korechi bolechilo. Ei sob mithyabadi jara ager IPFT doler ache, tarai shudhu BJP-te ongshogrohon koreche. Ekhane kono Tipra Motha voter nei, kajei vote holei bujha jabe je koto dhane koto chal. Ototuku bolei amra boktobbo rakhchi. Agami dine amra Ganganagar area theke Tipra Mothar aro lorai korbo, korte jabo, etotuku bolei amar songkhipto alochona ekhane rakhchi. Hambai. To ang tabuk jora yaphainai chini sub zonal chairman Ganganagar ni wngwi chini borom gwnang Darlung Singh Reang. Bono ang kok thaisa thainwi sanani bagwi jora ma yaphai. Khulumkha media bai bondhu khano phaiyungrokno. Ang goto 22/10/2022 o je Ganganagar ni 711 voter, 711 poribar, 1504 voter BJP o join riya hinmo abo tai ni ang swkang sa thangnai, sa thangha abo pura mitha se abo. Kono din abo wngkhong maya. Total borok Ambassa ni 42 ta gari de, 43 ta gari tongmo abo pura khali. Oro je local ni 8-10 ta gari abo se, kebo 5 jon, kebo 10 jon khe thango, abo pura khali. Amo ye ang tre the media rok hoite bo waisa phang bo de press meet rok bo phaiya ang chini Uttor Tripura o bachanai chini Reboti chini Mahasoi no ang prai bini kok rok, bini lam rok nugo. Amo ye bung to ekjon MP, chini jonojati ni MP, jono vote bai bo MP wngmani karon no ang bono thaiha proshno khe ni mole bo sei thangnai 10-15 bosor swkang pho nini Baju Bondi ang tongphuk pho, khe Jiten Chaudhary tongphuk pho chwng chini pahari elaka rok o bo MP fund hiye open shed rok pho nugo, bazar shed rok pho nugo, dukan pat pho nugo. Amo ye bortoman ta chini Reboti babu, bono ang swngni himole, nwng chini jonojati ni hiye nwng se dorodi, nwng se chini jonojati ni phai tong hai khe, nwng koi jona no oro bazar shed khe ekta phathwi phaldroi dukan porjonto MP fund ni khorcho khe ha, abono chwngno sisa clear khe sai khe ang khub hamyao. Ang khe tre the chini tribal minister Rampoto babu no ang proshno khe bo ang bono kau thaya thaini swngni himo khe bo kau se. Bamfront sorkar tong bole Ram Lokhon Sita bonobas thango, aphuru o Ram hinpho. Bai dor bai Lokhon se hinpho, khao bai Lokhon hinya de Bamfront rok chwngno romdi pahari bai se hinyo chwngno chadi pahari bai hinyo yang karen dukhe ono chwngba 2018 choro phaltai hinya BJP sorkar no twi phaio. Amo chini Rampodo babu no ang proshno khe o, nwng to Rampodo babu, Ram ni khorom se, chini kok podo ba khorom se, chwng no Ram ni khorom no pho chwng haya pai maya chwng, nwng Rampodo babu pho chwng de, CPIM de rok no doro pahari bai se hinyo, khao pahari bai hin nwng pho hinya, amo be chwng nini Ram ni khorom no pho chwng buse maya tre, chwng Lokhon ni khorom no pho chwng asroi ma lama boni karon no se chwng ta o motha motha hinya chwng joto ek sathe se bonobas tang khe bai ek sathe se porishrom khe mla khe ek sathe se chaya nungya tong mla khe abo no be khe romdi bai Lokhon se yo chadi bai Lokhon ya nwng pho thik abo CPIM rok ni je bai lo brao ni sobab nwng pho a sobab no mai bo bai no chwng tre Ram no pho sini maya, Lokhon no pho sini maya, chwng CPM pho sini maya, BJP pho sini maya, chwng ekmatro nijer wngkong wal nang thangmani karon no se chwng ta o motha motha hinya chini attorok kham bai se chwng motha o tak chwng kaham khe samung ma tanglainai. Bo motha bai no chini jonojati macha pho tongnai, manwi pho tongnai, chango ri kwrwi kha, wngkhrugo thok kwrwi kha, buhogo mai kwrwi kha, aro phano chwng sasni chaya tong pho chwng bo chini Tripura, Greater Tripura no naisingye chwng kam khe thangnai, chini Ganganagar sub zone ni hoite, chini Ganganagar block ni hoite, chwng sara Tripura no pho bokono ang kabao, jotono khulumpai ha bai khe tei ni kok samo.